Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen ihi aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akken ad d-nawi ajdid tarbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef liḥala tettɛici terbaɛt-agi nneɣ di tallit-agi taneggarut, u wakken daɣen aytmaten ad nsaki imdanen mazal yumnen s la direction-agi, s iɛeggalen-agi akken yella kra yelhan ara d-awin i terbaɛt n la JSK. Uqbel nebda la vidéo-agi aytmaten, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Akken neẓra aytmaten, ayen akka tettidir terbaɛt n la JSK di lewqat-agi ineggura, neẓra annect-agi d ayen ara ɣ-d-yesmektin deg useggasen n 2016 neɣ 2017, asmi akken tarbaɛt n la JSK teddu i wakken ad teɣli ɣer deuxième division, asmi akken tarbaɛt n la JSK i yeqwa deg-s uxeṣṣar d lbaṭel. Uma nezmer ad d-nini daɣen akken ulac lxilaf gar tallit-nni n 2016 d 2017 akked tallit-agi tettidir terbaɛt n la JSK di lewqat-agi, imi imdanen i yerran tarbaɛt n la JSK ɣef les jantes di 2016, 2017, d nutni ass-agi i yellan ɣef uqerru n terbaɛt n la JSK, u d nutni i s-yefkan annect-agi uxeṣṣar, d nutni i tt-yessawḍen ɣer yir lḥala-agi tettɛici. U aytmaten neẓra akken ala yiwen wergaz ahat i yesɛan le courage, i yewwi nnif i wakken iqerreb-d, iruḥ-d iṣubi-d tarbaɛt n la JSK di tallit-nni. U neẓra akken Crif Mellal, ad s-nini tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i kra txedmeḍ i terbaɛt n la JSK. U ass-agi aytmaten nezmer ad d-nini akken ḥala netta i izemren i wakken ad d-iṣubi tarbaɛt n la JSK, imi yesɛa l'expérience di ccɣel-agi di 2018 asmi d-irza ar terbaɛt n la JSK. Uma nezmer ad d-nini daɣen ḥala netta i izemren ad d-iqerreb mi ara tili terbaɛt n la JSK deg yir ḥala-agi, imi aṭas n yimdanen i yetthibin taswiɛt-agi, imi la responsabilité d tameqqrant, ma yella tarbaɛt n la JSK truḥ ɣer deuxième division. Donc Crif Mellal d netta i yassumin les conséquences asmi d-yerza ɣer la JSK, u d annect-agi i ɣ-yeǧǧan aytmaten ass-agi ad d-nini akken Crif Mellal d yiwen wergaz i izemren ass-agi ad d-irécupéri tarbaɛt n la JSK u ad tt-id-yerr ɣer webrid iṣeḥḥan. Lameɛna akken neẓra aytmaten, Crif Mellal ur iqebbel ara i wakken ad d-yerzu ad yexdem akked iɛeggalen-agi, ur iqebbel ara daɣen i wakken ad yexdem en tant que l'augmentation à l'ouverture de capital ur d-yelli ara daxel terbaɛt n la JSK. U daɣen akken neẓra, ama d le CSA, ama d les actionnaires n la JSK ur qebblen ara i wakken Crif Mellal ad d-yuɣal ar la JSK, ɣas akken ahat ad d-yawi ayen yelhan, ɣas akken ad d-iṣubi tarbaɛt n la JSK, lameɛna imdanen-agi ur beqqun ara neɣ ur qebblen ara imi zegwiren l'intérêt-nsen ɣef l'intérêt n terbaɛt n la JSK. Donc annect-agi aytmaten neẓra i wakken imdanen-agi ur ṭṭelliqen ara i tsura n le club-agi-nneɣ, le symbole-agi-nneɣ. Donc yiwet n tifrat kan i yellan aytmaten, ilaq ad tt-nxedmet, ad nxedmet afus deg ufus i wakken ad nɛeggḍet ɣef le CSA-agi, u ad t-nubliǧit i wakken ad yexdem l'augmentation neɣ l'ouverture de capital, i wakken ad d-kecmen yergazen iṣfan, irgazen yesɛan tadrimt, irgazen iḥemmlen vraiment tarbaɛt n la JSK, u ad d-ruḥen i wakken ad tt-id-ṣubin, imi ay atmaten lweqt atan wezzil zdat-neɣ. U daɣen imdanen-agi ulac d acu d-ǧǧan daxel n terbaɛt n la JSK, donc ay atmaten cikteɣ ma yella kemmlen alamma d taggara n la saison, cikteɣ ulac d acu ad d-yeqqimen di terbaɛt n la JSK, imi timlilit deffir timlilit tarbaɛt n la JSK ur tessawaḍ ara i wakken ad temɛadal imyuraren. Neẓra akken la direction-agi ur d-tessawi ara imyuraren ara ixemmen l'intérêt de la JSK, tettawi-d imyuraren ukud ara tferreq les salaires. Donc ma yella tkemmel deg ifassen-agi deg waydeg tella tura terbaɛt n la JSK, donc si ar fin de saison ay atmaten neẓra akken ahat la deuxième division i tleḥḥu neɣ ahat ayen yugaren annect-agi, imi imdanen-agi beggsen-d i wakken ad kksen tarbaɛt n la JSK si l'identité-ines, u ad kksen tarbaɛt n la JSK ahat di la première division-agi s lekmal-ines. U daɣen, ayen ay yesfiqen kan ay atmaten akken Crif Mellal ixdem l'intérêt n terbaɛt n la JSK, donc yenna-d imdanen-agi mačči l'intérêt n la JSK ttnadin, c'est l'intérêt-nsen. U ass-agi ma yella acarnin neɣ zeɛfen neɣ kkaten-d deg uselway aqdim Crif Mellal, imi Crif Mellal ur yexdim ara ɣer lkunt n yimdanen-agi, yexdem isuli tarbaɛt n la JSK, nwala aṭas n les résultats i d-yewwi di terbaɛt mi ara tt-trécupériḍ, nezmer ad d-nini c'est une équipe de quartier, tewweḍ alamma d la finale de la Coupe de la CAF, tewwi la Coupe de la Ligue après acḥal iseggasen. Donc d annect-agi ay atmaten i ugaden imdanen-agi i yellan ass-agi ɣef uqerru n la JSK, ugaden ad d-yuɣal Crif Mellal. Mellal neɣ ad d-iruḥ urgaz nniḍen ara yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK, win ara yilin d aḥeqqi, imi nutni mačči d annect-agi ttnadin, ttnadin imdanen ukud ara xedmen nutni, ukud ara awin tadrimt, u ad awin lfayda n terbaɛt n la JSK. U lweqt, ay atmaten, mačči d win aɣ-isamḥen i wakken ad nerǧu ar taggara useggas, i wakken ad neḍleb ahat l'augmentation de capital. Nenna-d, ay atmaten, la JSK teḥwaǧ imferǧen-ines, teḥwaǧ agad i tt-iḥemmlen le plus vite possible, i wakken ad tt-id-nṣubi, u ad nṣubi seg yir ifassen-agi i yellan d ayla le CSA, anda llan les actionnaires-agi, anda yella Yazid Yarican, imi neẓra akken, ay atmaten, imdanen-agi, kra lweqt ara rnun daxel n terbaɛt-agi-nneɣ, d lexsara meqqren, mačči d ayen yelhan i d-wwin, u mačči d ayen yelhan ara d-awin ɣer zdat. Donc, ay atmaten, tewwi-d fell-aneɣ i wakken ad nxemmem la pression ɣef yimdanen-agi, u l'augmentation de capital, c'est la seule solution i izemren ad tessufeɣ tarbaɛt n la JSK u ad tt-id-terr ɣer ubrid yelhan, ay atmaten. U nekni di la chaîne Info Kabyle TV, mačči d imdanen i nettsutuni, lameɛna nettnadi tifrat u nettnadi i wakken ayen ara d-yawin lfayda i terbaɛt n la JSK. U neẓra, ay atmaten, tifrat yiwet kan i yellan, mačči 10, tifrat c'est l'ouverture neɣ l'augmentation de capital, imi yal tikkelt nettɛawad-as-id i wakken ad nessaki imferǧen, i wakken ad nessaki imdanen, i wakken ad ḍelben azref-agi. Imi tarbaɛt n la JSK ass-agi tewweḍ ɣer yiwet n liḥala, ahat aṭas seg iseggasen-agi ur s-d-necfi ara, imi ass-agi tarbaɛt n la JSK, aytmaten, le risque d ameqqran ad truḥ ɣer deuxième division, le risque nniḍen i wakken ad tekcem di les dettes meqqren, ahat leɛmer i s-d-necfa. Donc s wakkagi tiɣri-inu imferǧen, i wakken ad xedmen afus deg ufus, i wakken ad nɛeggḍet ɣef le CSA-agi, imi ɣur-s i llant tsura, aytmaten, u d netta i izemren ad yili d lḥal amezwaru. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.